Bwsang lamsogo sini Songderesa News and Entertainment Channel o. Phari sing phai sok paikha tini sini Subhash Chandra kami o. Sini thik omo Tukhwina Mura bai yang Takarla bazar ni kwcharo o kami. Phari sing khwnai phaikha oro kaisa uanama singsa kaisa thalik buphang tongo hinwi khwnai phaimani. Bwsa twi kubui sing abo nailai naino. Phaidi ang koinai cameraman no tere tere yang bwkhak phainani bagwi. Omo hai kunu jaga nukya kho hwnwi sao. Chini okra chakra rok phano nukya kho hwnwi chwng oro kisa borok bai chwng kok salai phaimani no. Borok se sao chwng omo hai waisa phano omo hai thalik nukya kho norok kisa phaina phai khe hwnma bai. Chwng tini phai sok waijak chini Subhash Chandra kami o. Phaidi takhuk sok norok ang norokno koyo o video no paisak norok nai tongdi. Norokno chwng o thalik ni goron bahai pura abo chwng norokno phunuknai. Tai norok o thalik rok nugwi tongkhe comment no khaidi. Ang norokno pura paisak phunukgano o thalik ni goron no bahai. Phaidi chwng tere tere bising thanai. Naidi omo bini nok chwng nailainai. Ang koinai sini cameraman no yang bwkhak thanani bagwi chwng saimankha. I ka abono thalik hinwi samani khwnao chwng. Nai nailainai. Nai naidi, omo bomo hai thalik, chwng nukya kho. Omo waisa no bwklap gwnang hai se phaio. Nai naidi. Bisingo se bini khub rana bwthai. Ekdom khum bubar hai wng tongkha. Norok jesphano sana muchung khe sadi, comment khaidi. Chwng norokno taisa phunuk pinai omo jephuru bwthai thaio, bahai khe bwthai thai, chwng norokno phunuknai. Omo hai chwng waisa phano nukya kho, saibo maya kho. Bwlai bo buini soliya, bini bwlai wngkha belai no rwja, plastic hai tongo, nobar se kichik ya norok nai naidi o bwlai. Kwbangma thalik bwlai to kichik wng thango. Tini so chwng phai nuk phaikha nini o wngkha o, nini oro kaisa belai juda khe chwng thalik nukha. Wngkha o thalik, omo boroni bwsa nahari kaikha, abo thalik bumung rok saida mankhe sadi. Abo to ang saimanya, thalik wngkha amo orang theke no utpadon wngmani. Chikon saka bachakha. Hwnkhe a sukrok nosto khaiwi, ulo hai hai kun mote ang jotton khai tisakha. Hwnkhe bo tamo wng o thalik hwnwi ang tabuk poito nai tongkho tabuk khe bwtang nongkhorkha. Buino tholya. Bwtang to chwng blap blap jemon blap blap. Iko thaiplokni je bwklap hai, abo hai se chwng nugo nini thalik no. Hwnkhe omo nwng kunu tubui kaimani ya? Tubui kaimaya. Hwnkhe no thalik bung saide mansa? Abo tang bo bung manai. Bung maya na? Hwnkhe tabuk nini o kami ni bung tamo? Subhash Chandra Para. Subhash Chandra Para. Hwnkhe nini bung khe? Ani bung khe Dosrot. Dosrot. Hwnkhe o thalik nini oro achaimani je bwswk baluk khna? O prai bisa katotwi wngkha. Bisa katotwi na? Bisa katotwi ni bisingo kaisa chwng oro nukha. Sai mankha omo hai thalik chwng waisa phano nukya kho, sai maya kho, o thalik bo tabuk chwng o nokphungni bisingtwi sai mankha, omo bini ichhai achaimani hinwi sao. Hwnkhe phaidi ang koinai, আমি এখানে যতগুলি কৃষি দপ্তর আছে, তাদেরকে আমি অনুরোধ করব, আপনারা যদি জেনে থাকেন, এই যে কলা, এরকম কলা আমরা কোনো দিন দেখিনি, এটা পাহাড়েও হয় না। এখানে কিভাবে একটা চারা হয়ে এটা এখানে হয়ে গেছে এত বড়, আপনারা এসে দেখতে পারেন বা পরীক্ষা করতে পারেন। আপনারা যদি জানেন এই কলা গাছের নাম এবং এটা কোথায় উৎপন্ন করা হয়, কোনখানে লাগানো হয়, কোন দেশে বা কোন রাজ্যে এগুলা লাগানো হয়, আপনারা একটু দেখেন এবং কমেন্ট করেন। আপনারা যদি চান ওটা একটু পরীক্ষা করে দেখবেন, তো আমাদের সঙ্গে যোগাযোগ করে নিতে পারেন। ওটা তুফানেমরা এবং তাকারজলার একদম মাঝখানের সুভাষচন্দ্র পাড়া বলা হয় ওকে। যে কোনো সময় একটা মেন রুটের পাশেই এটা, আপনারা আসলেই ওটা দেখতে পারবেন। দেখে আসুন, আমরা আরেকটু ভালো করে দেখাই। Thalik bui bai solaiya, belai no uanama singsa thalik, kebo omo hai thalik nugwi da tong, abo bo ang sai manya, nukhe norok kisa comment khaidi, o video paisak norok nai tongdi, chwng norokno chini o thalikni joto goron chwng norokno phunuknai, phaidi chwng yang gana gungnai ang cameraman no, yang ekdom chini thalik tola phaiwi, chini o thalik bwtangno kisa capture khainani bagwi kaham khe, phari chwng nainani aboni bwlai bo buini solya, bwlai belaino rwja. Chini sadharanto chini champa, gopi, homai, abo hai thalikni bwlai hai wngya. O thalik belaino bwlai rwja. Phari chwng nailainai twrwk twrwk, ang cameraman no koini yang teibo tola phaiwi, yang teibo tola phaiwi o bwtangno kisa thas khe phunuknani bagwi bising bwsang. Phaikha nini o wngkha nini nukhungo, oro je kaisa uanama singjak je thalik. Obo khe nini kami amchaini borok ta naiphaikha? Naiphai no uanajakha borok bo khe tongra di, bwthai thaigra to tal nai di hino. Khe tabla muisu musa khe nukha hwnkhe bo joto uanajakha ta, achai phaimani abo hai nukya hwnwi hwnlaio. Hwnkhe ba tongthung hwnwi chwng khe ko hai hwnwi tongkha tamo wngnai hino. Hwnkhe bui joto uanajak baio. Hwnkhe phunugwi nai di buino, tei haikhe tong di hino khe buphang chikon sa achaimani. Hwnkhe abono ang joton khlai tongmani suk poloksa bibar nosto khlai rwkha. Hwnkhe olo tei waisa rok tongwi phaikha khe narwgwi tongkha o thalino bahai wng naiya hwnwi. Hwnkhe tabuk kumo tei khe light thangwi bwtang nokhormale, bwthai nokhormale tabuk juda. Hwnkhe ba buibo uanajakha naiphaibai. Tamo hwn bui khe tamo hin, omo tamo thalik? Kuno thalik saimaya abo nini juda ma se hwno ko ang khe tamo hwnsinai sa. Nwngle tabuk tamo uansuk je nini o thalik omo hai khe je achaima nugwi nini tamo bukti khaka? Ang bo uanama sisano haijak ta, tamo kaham ya wngkha, hamya da wngkha hinwi uansugwi tongo bwkhao, khe sabono sanai ba. Belai hambai hinkhe chwng phaidi, eko cameraman no ang koinai yang kisa gana phainani bagwi naidi omo. Kunu bwsa bo achaiya. Kaisa phano bwsa kwrwi nai naidi. Omo se thalik bwtang ongkhorwi thangkha hinkhe chini thalik rok hinkhe kwbangma bwsa wng tongkhamu. Omo khamkhano bwchwlwi rok ni wngkhana. দেখো, এত বড় হয়ে গেছে এই কলা গাছটা, কিন্তু নিচে কোনো চারা নাই। আমরা সাধারণত কলা দেখি এরকম একটা ফল ধরলে, হ্যাঁ, নিচে অনেক কিছু চারা ওঠে, কিন্তু এটা কোনো চারা হয় না। মনে হয় এটা যেন কোনো একটা বীজ থেকে হয়েছে। তা আমরা দেখতে পাচ্ছি এখানে কোনো চারাই উঠছে না। দেখুন একটু ফল,